Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, innaka antal wahhab. Fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haitsu asab. Wasyayatina kulla banna'in wa ghawwas. Wa akharina muqarranina fil asfad. Sadaqallahul azim. Ampalu jo Koto Tangah, jalan balubang kasadonyo, tataplah kito taat kapado Allah, buliah nanti masuak sarugo. Itu ambo ndak baduto kaitu doh, sajak dari Gaduik sampai simpang kamari ko, raso ka patah pinggang ambo. Iyo, balubang jalan. Kan ndak salah ambo mangecek tu doh. Tapi dari simpang itu manjalang kamari, tu jalan mulus. Mudah-mudahan bapak-bapak dan ibu-ibu nan datang malam kini masuak sarugo sadonyo. Inilah masjid yang saya kunjungi di Kecamatan Lareh Sago Halaban, nan paliang banyak jamaah datang malam kini. Tapi ambo yakin ko ndak jamaah Musajik Raya sajo doh. Nagari tetangga, mungkin ada yang sekecamatan Lareh Sago Halaban ko, nagari nan tajauah lataknyo, ado ndak datang malam kini? Ah, lai. Sia nan paliang jauah datang, itulah nan paliang gadang pahalonyo. Nan paliang jauah sia ko? Ambo. Nan paliang jauah tu datang ambo. Dari bukik ambo lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang, lah tibo di nagari Ampalu. Mudah-mudahan kito sadonyo, sabanyak langkah kaki malangkah kamari, sabanyak ayunan tangan, sabanyak tu lo pahalo diagiah Allah. Amin, ya rabbal alamin. Ambo yakin bapak-bapak, ibu-ibu antusias na datang. Sabab mungkin lah mancaliak ustaz ko di HP sadonyo. Iyo kan? Ah, kini datang na ustaz tu kamari. Ah, kito caliak jo lah Ustaz Kalera tu. Nah. Nampak jaleh urangnyo. Cubo ibu caliak bandiang jo nan di HP tu. A nan kurang nampak di badan ambo? Ndak nampak di ibu tu? Ha. Ha. A nampak? Talingo ketek sabalah. Agak pakak lo nan kida ko tu. Ai si Jimmy ko nyo babisiak juo ka talingo kida tu, ndak tadanga tu pun. Jadi, nyo andaknyo tahu lai talingo ayahnyo agak pakak nan kida. Ha, tu nyo. Nyo talingo ko ketek, lubangnyo ketek, pandangarannyo kurang. Ah, urang rumah ambo dulu kutiko nikah jo ambo, tahun 7 itu, tahun 77, 78 tu, tu maso rambuik gondrong. Jadi, ndak nampak talingo ketek ka dinyo tu. Nampaknyo kutiko rambuik lah pendek. Atau baa lah talonsong anak lah limo. Ya kan? Bapadia se lai. Kalau tahu den uda batalingo ketek sabalah ko, pakak lo lai je. Ndak amuah den dulu, je kan. Tapi baliau lo nan maningga dahulu. Mudah-mudahan masuak sarugonyo. Amin, ya Rabbal. Kito muliakan Bapak Wali Nagari Ampalu dan seluruh Bapak Wali Nagari nan hadir di Nagari Ampalu malam kini, memuliakan seruan. Ini namanya wa ijabatud da'wah. Memuliakan seruan. Ado limo sabananyo hak urang Islam terhadap orang Islam nan lain nan ka kito panuahi. Pertama, raddus salam, mengembalikan salam. Sabab salam nan dibaco sia sajo, Pak, tu tigo doanyo. Pertama, didoakan kita selamat. Yang kedua, didoakan kita dapat rahmat. Yang ketiga, kita didoakan dapat berkah. Tali kok sapilin tigo, alamaik kabek nan karek, tungku kok tigo sajarangan, alamaik nasi nan ka masak. Jadi, salam, rahmat, berkah. Atu mangko diarokan bana awak manjawab, itu wajib dijawab lai. Dibaliakan baliak, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Cubolah kito inok manuangan, Pak. Kan nan tigo tu nan kito cari sajak di dunia ko, harapan kito sampai ka akhirat. Pertama, hidup selamat dunia, selamat akhirat. Yang kedua, dapat rahmat di dunia, dapat rahmat di akhirat. Yang ketiga, dapat berkah di dunia dan dapat berkah di akhirat. Itu sebenarnya tujuan hidup kita orang mukmin ini. Ndak ada yang lain. Jadi, asa tadanga kawan maucapkan salam, jawab. Nah, sudah tu, wa iyadatul marid, maliek kawan sakik. Jadi, kalau ado kawan sakik, Pak, lah sahari, 2 hari, 3 hari, ya kan? Ah, berkesempatanlah awak mancaliak inyo andaknyo. Tu disuruah dek Nabi. Mancaliak urang sakik tu bagaimana tata tertibnya? Pertanyaan, kalau kita hadir dekat waktu salat, ya kan? Atau diingekan ka inyo salat. Sebab bagaimanapun kita sakit, yang salat ndak boleh berhenti. Tarakas salah muta'ammidan faqad kafara. Siapa yang sengaja meninggalkan salat, maka kufurlah dia. Ibaratnya sakik, sabalun koma, ndak buliah salat dihentikan. Itu nan partamo. Mambawa kue, Bapak Ustaz, itu sunat tu nyo. Mambawa kue, mambawa buah-buahan. Ambo kalau ka dibawoan kue ko, kutiko sehat ko lah. Iko urang sakik dibawoan kue. Mandoa cucunyo taruih. "Ya Allah, sakik inyo lah gaek ko taruih. Banyak kami dapek kue." Dek gaek ko limau manih se paik, karano nyo sadang sakik. Ah, kabanyakan urang cam itu, pai caliak urang sakik, bawa kue. Kutiko sehat, nyo bawo makan. Iya kan? Jan kutiko sakik, ambo dibawo dek Pak Wali tadi makan. Ambo sehat, duo pistol tu abih dek ambo. Iya kan? Anam pistol tu kan? Paho ayam. Ayamnyo ayam baka, lamak bana. Lai ndak kolesterol tu, Ustaz? Kalau pereh ndak ado kolesterol tu. Nan kolesterol tu awak mambayia. Tu kolesterol tadi. Biasa pereh tintiang salah. Ako kue ko makan salah. Ndak ado kolesterol. Nan mambawo kue ijau ko sia tadi ko? Iko lamo takananyo di jamaah. Baru itu, karambianyo tasalek di gigi malakik pulang. Masuak sarugo je lah jamaah nan mambawo ko. Nan katigo, mancaliak urang sakik, gadangan atinyo. Walaupun nyo lah parah sakik, ndeh lah agak merah muko. Rajin-rajin makan ubek yo. Jan lupo mandoa ka Allah yo. Sakik ko mangurangi doso. Ha, makan ubek teratur yo. Buliah kito samo-samo ka surau baliak. Atu gadang ati urang sakik tu dek itu, Pak. Jan mancaliak urang sakik, awak pai mancaliak urang sakik. Ndeh, mujua lai capek den kamari. Den caliak encek mato kau ndak baurang-urang. Kapalo kau se nan gadang. Ko ndak ka lamo kau ko doh lai. Zikir-zikir se lah yo. Ha, tu tambah parah sakik. Jan mancaliak urang sakik co itu. Atau ado kawan awak urang gaeknyo sakik. Lah sabulan di rumah sakik, lah baitu sajo. Iya kan? Pakai oksigen. Lah bara baliau lamonyo sarupo iko, goje awak. Iko lah labiah sabulan dah. Onde, baruntuang ang punyo urang gaek. Ko tamasuak nan tahan nangok urang gaek. Tetangga den di sabalah dulu, ndak lamo doh lah lalu je. Hanyo tangan ni awak di anaknyo. Jadi itu namonyo janguak karo. Urang dijanguak pi digawik. Yang ketiga, wa ijabatud dakwah. Akolah nyo malam kini ko. Memuliakan seruan. Siapa kaum muslimin para jemaah yang menyeru? Pertama sekali, tu pucuak buleknyo siko wali nagari. Ditunjang oleh pemuda, diprakarsai oleh anggota DPR Kabupaten Limo Puluah Kota, namo beliau tu Wirman Datuak Bangso Nan Putiah, Datuak Bangso Nan Putiah. Aba mangko ndak datang baliau malam kini, bininyo sakik dirawat. Nah, kito doakan mudah-mudahan istri baliau ko capek sehat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nah, kito doa lo ciek lai. Lai amuah. Doakan baliau nyo kini mancalon untuak tingkek satu lai. Untuak DPRD Sumatera, kito doaan Datuak ko tapiliah. Doanyo, ya kan? Kalau ambo manyuruah mamiliah tu ndak karajo ambo. Sabab ambo ndak urang siko doh, ndak ado kaitannyo jo ambo. Ya kan? Ndak ado. Ndak ado daerah pamilihan Datuak ko di Padang no. Cuma kota Payokumbuah jo Kabupaten Limo Puluah Kota, ambo tingga di Padang. Sabab ambo caliak, baliau di kampuang awak ko proaktif. Ya kan? Kaum muslimin, bara biaya nan timbua atau inyo nan manangguang. Dan kemudian, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, beliau mempunyai tim-tim yang solid. Semoga Allah menilai apa yang keluar biaya dari kocek beliau diganti oleh Allah dengan pahala yang berlipat ganda. Amin. Sudah tu sia lai mangko rami awak malam kini, itu takdir dari Allah. Nyo garakan se kaki ibu-ibu bapak kamari tadi untuak mandangakan, mancaliak ustad nan kito cigok di YouTube datang bana ka nagari awak. Jadi Ustad Ristawardi ko, kalau dicaliak HP, nyo dakek. Kalau dimintak lansuang, nyo jauah. Iya kan? Urang mamintak ambo kamari ko, Pak, ndak malalui ambo doh. Ndak tapanuan di kapalo ambo ko lai. Ape ambo ko, kalau ambo iduik anse taruih, tiok minik tibo urang mintak. Nah, jadi nan nomor ambo tu kini ya, kecek anak ambo, ya, agiahan nomor ayah tu ka ambo. Ambo maatur wirid ayah ko lai. Ayah tingga pai se lai. Jadi, salamo ambo di daerah Sago Alaban ko, itu nan maatur jadwal tu anak ambo. Mako si Jimmy nan nyo hubuangi anak ambo, ndak ambo doh. Ambo datang pai se lai. Acu itulah kaum muslimin, sajak wirid ko divideoan urang. Ka lai tadanga yo? Jadi curito kito malam kini, awak kan ka mamiliah pemimpin tahun 2024. Ya kan? Partamo anggota DPRD nagari awak, sudah tu tingkek satu, tu tingkek pusat, DPR RI, DPD, presiden dan wakil presiden. Jamaah nan datang malam kini ko, ado ndak nan mancalonkan diri untuak presiden? Ndak ado doh. Kito berhak lo tu ngapa? Karano kito warga negara. Kalau ambo mangko ndak mancalon, umua lah 71. Jo Hijriah lah 73. Iya kan? Ndak lamo mati lai. Nah. Jadi, kalau ado ibu nan datang ko, suami ibu sagaek ambo ko, matinyo bisuak, jan ditangih juo, urang lah patuik mati juo tu. Karano umuanyo lah gaek. Ustaz, kok mati sadang bacaramah ko baa? Ndak baa dek ambo doh. Kalau Allah bakandak. Karano iduik lah lamo. Jo Hijriah lah 73 tahun, jo Masehi lah 71. Ya kan? Ambo dulu mangecek jo ibu, 10 tahun se sudah pensiun, kok mati ya kecek Allah, ndak baa tu doh lai. Kiro lah 16 tahun, nah, alun nyo mati lai. Lai tahu apak sababnyo? Mangko yo alun mati ambo. Partamo, doa urang banyak ko. Iya kan? Kaum muslimin, kalau ndak datang ambo malam kini, kecewa jamaah ko koma. Iya kan? Jadi sajak tadi ambo yakinnyo mandoa. Ado nan manalepon Pak Wali, ado nan ma-WA, lah di ma ustaz tu. Ustaz tu lah jo kami, tarang dek ambo tadi. Pasti urang tu, amin, amin. Sehatnyo lah ustaz tu, ustaz. Oh ya Allah, walaupun jalan balubang nyo tampuah, cek kan. Nyo lah gaek sakik pinggangnyo. Tapi sampainyo nyo lah kamari, panjangnyo lah umuanyo, cek. Asa banyak ko urang maamin nana. Amin, cek. Atau ko ndak mati jo mana? Ko ado nan ka manyumpah ciek-ciek nyo dalam ati lo. Tu kalah di nan banyak. Nah, itulah sabab. Nan kaduo, ajal belum sampai. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak nan datang ko kan lai sehat? Lai, yo? Tapi bisa ndak awak mati kutiko sehat ko? Bisa. Pagi bisuak subuah nyo umuman dek pangurus ko, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah Masjid Raya Nagari Ampalu yang tadi malam antusias mendengarkan tausiah dari Ustaz Ristawardi. Cupak panuah, gantang balanjuang, lah singkek pandang ka dunie, panjang pandang ka akhirat, dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo. Malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Jam 00, napasnya sesak, dibawa ke puskesmas, tiba di puskesmas tidak tertolong lagi. Sekarang jenazah terbujur di rumah duka. Sudah salat subuah baisuak, basamo-samo kito malayat ka rumah duka. Atau awak tanyo batanyo, sia nan maningga dah, sia nan maningga ni, atau nan basanda di tunggak mandanga kaji tu. Tu contoh sajo tu. Nah, jan takuik lah nan basanda. Ah, tu contoh. Bisa ndak? Bisa. Ajal tu di dalam tangan Allah. Jadi, jan optimis nah awak, walaupun sehat, ndak ka mati. Ya kan? Urang lah lamo sakik, jan pesimis. Bisa sajo urang lah lamo sakik tu sehat, belum sampai ajalnya. Jadi, sabalun ajal kito sampai, kito berhak masiang-masiang mencalonkan diri jadi pemimpin. A sia nan ka ditiru. Kalau ingin mamulai kito jadi pemimpin tu baiak, nanti lah abih masonyo baiak, tirulah Nabi Sulaiman. Tadi ayatnyo lah ambo bacoan. Nabi Sulaiman tu anak Nabi Daud. Nyo baradiak kakak labiah dari tujuah sampai lapan urang. Tapi dari sekian dia banyak bersaudara itu, samo jo padi satangkai. Ado nan agak tapicak, kurang isinyo, ado nan boneh, bulek isinyo, ado nan ampo. Ah, nan Nabi Sulaiman ko nan paliang boneh. Cadiak. Kutiko umua 9 taun, bapak-bapak, ibu-ibu, inyo suko pai jo ayahnyo. Jadi, kecek urang tuo-tuo, kalau anak suko pai jo ayahnyo, itu kapalonyo bapusa-pusa sabalah kida. Kalau inyo suko pai jo induaknyo, tu pusa-pusanyo sabalah suok. Kalau makannyo banyak, tu pusa-pusa di paruik. Itu kato urang gaek-gaek. Ambo tandoi yo, ambo bapusa-pusa di paruik. Ndak bisa ambo ndak batambuah makan tu. Ya kan? Harus batambuah. Memang ado pusa-pusa ambo di paruik. Baa mancaliaknyo, Ustaz? Bulu awak, kan nyo babulu tu. Ah, bapiuah bulu tu. Samo jadi kapalo ka. Jadi, Nabi Sulaiman ko kama ayahnyo nyo pai. Ayahnyo nabi lo, Nabi Daud, juga raja. Suatu kali, ayahnyo datang ka pangadilan, diundang dek hakim untuk menyaksikan, memutuskan perkara hari itu. Nan bapakaro sia? Urang punyo kabau jo urang punyo tanaman. Masuaklah kabau ko ka dalam padi urang. Tu contohnyo kalau di nagari awak, nyo makanlah padi ko dek kabau. Tapi padi tu alun baparuik. Ibu-ibu, bapak-bapak nan bataranak di kampuang, ya kan? Kalau daun padi tu putuih ujuangnyo digigik taranak, atu kalau indak kabau mamakan jawi. Sabab gigi kabau jo jawi tu ndak ado sabalah kateh, di bawah sajo, tapi tajam. Kalau tacabuik tanaman awak tu dari tanah, itu nan mamakan kudo. Sabab kudo ko giginyo ateh bawah, nyo kapik, nyo mangguak. Kudo ko ndak pandai mangeleang, Pak, mangguak panjang tu. Diagiah urang sagu, mangguak. Disuruah urang main lo bendi, mangguak. Ditutuik urang mato, mangguak. Ambo lah ambo tanyoan ka kusie mah, Pak. Baa mangko batutuik na mato kudo ko, Pak? Supayo jan nampak di kudo ko panumpang magiah pitih ka awak. Ah, kudo mangguak sajo. Jadi, kalau tacabuik tanaman awak dari ureknyo, tandonyo nan mamakan kudo. Kalau buahnyo nan ilang, jan apak tuduah kabau jo kudo, tu urang nan maambiak tu. Sabab kudo kaum muslimin nan nyo makan daunnyo, bukan buahnyo. Nyo tahu, baso buahnyo ko untuak manusia. Sadang kudo lai tantu dinyo nan punyo urang, Pak. Iya kan? Ah, tapi urang kini banyak, punyo inyo, punyo urang, nyo saratoan se. Pamatang sawah ndak bapamatang, ladang ndak babintalak, gurun ndak bakaratau, daun ndak batalutuak. Banyak manusia model itu kini. Jadi, setelah pakaro diputuihkan, untuak pangganti tanaman nan dimakan kabau ko, diagiahanlah kabau tadi panggantinyo ka urang punyo sawah. Urang punyo sawah gadang atinyo, karano tanamannyo masih bisa dirawat, panggantinyo sikua kabau. Urang nan punyo kabau, ndak taketek atinyo doh, karano pakaro ko disaksikan oleh seorang nabi, seorang rasul, juga seorang raja. Ah, Nabi Sulaiman baitu se matonyo mancaliak tu. Umua 8 tahun. Lah sudah diputuihan, lah ditokok meja, nyo baituan tangan. "Ayah, Pak Akin, ambo baru 9 tahun, tapi buliah ndak ambo mangecek?" "Buliah." "Ambo caliak kaputusan sabanta ko, samo jo manembak pipik jo mariam. Pipik ditembak jo mariam, jo bulu-bulunyo ilang tu macam. Ambo lah batanyo ka urang punyo kabau, kabau ko sadang hamil. Diagiahan sajo kabau ko pangganti, tanaman ko masih bisa dirawat jo dipupuak. Rugi urang punyo kabau. Kalau manuruik ananda nan baumua 8 tahun ko, maaf sakali lai, Tuanku Rajo, ayah ambo, Pak Akin, Pak Jaksa. Kalau manuruik ambo, dipaliaro kabau ko dek urang punyo tanaman, lah baranak, lah sarainyo manyusu. Diagiahan anak kabau ko pangganti, induaknyo dibaliakan ka urang punyo. Atu manuruik ambo nan adil." 8 tahun umuanyo tu, Pak. Kalau Nabi Daud, kok Daud nan kini tu, nyo lakak anak ko jo kabek pinggang. Iya kan? Tapi Nabi Daud, apa jalan pikirannya? Ako anak ko cadiak macam. Tantu dinyo je. 8 tahun baru. "Ya Allah, takdirkanlah anak saya ini pengganti saya." Walaupun kakaknyo ado nan lain. Ternyata memang raja ini kan turun-temurun, Pak. Ndak dipiliah sarupo presiden tu. Kutiko bukik lah tinggi, lurah lah dalam, Nabi Daud ko lah lamah, di nagari awak di Minangkabau namonyo iduik bakarilahan. Oi para menteri ambo, untuak manggantian ambo, ambo tunjuak nanti kalau nyo lah agak bujang, Sulaiman pangganti ambo. Inyolah yang terbaik dari putra-putra ambo. Kutiko Nabi Daud ko lah lamah, nan jadi rajo Nabi Sulaiman. A baa kakaknyo nan lain tadi, Pak? Nyo kan samo anak Nabi tu. Bingik kakaknyo tu, Bu, Pak. Urang nan ka jadi anggota DPR, nan jadi caleg kini ko, lai ado nan baradiak kakak? Indak kan? Ah, pasti sajo ado timbua bingik, dangki, sagalo macam. Karano kito urang mukmin, bersainglah dengan sehat. Jan diguluang lapiak urang, lah kambanganlah lapiak awak. Jan dipadamkan lampu urang, tarangilah lampu awak. Ya kan? Jangankan manusia biasa, anak nabi saja ada yang tidak senang adiknya jadi raja. A baa Nabi Sulaiman ko jadi rajo, partamonyo minta ampun dulu. Kalau kini banyak urang tapiliah jadi rajo ko, Pak, sujuik sukurnyo, mujua nan nyo jadi rajo tu. Padahal itu tangguang jawabnyo barek. Kata Nabi dalam hadis, Dari 1000 pemimpin di dunia ko, itu 999 masuak narako. Sorang sajo masuak sarugonyo. Ndak bareh tu. Karano banyak pemimpin tu nan manyalahi konstitusi. Ya kan? 1000 pemimpin tu, 999 masuak narako. Tu kato Nabi, ndak kato ambo. Jadi, hati-hatilah jadi pemimpin. Usah masuak narako kito kaji lai. Jatuah se awak jo caro nan buruak jadi pemimpin ko, ya kan? Hati-hati yo, nak yo, jadi wali nagari. Lah banyak wali nagari masuak tansi. Lah banyak. Nyo lapia dana nan 2 miliar tu. Ini bapak-bapak ini. Ha, tu. Lah banyak. Hati-hati. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh, jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Itu kalau pamimpin jatuahnyo jatuah tapaik. Tagadayak. Ha, bahaso 50 Kotanyo tu. Apo bahaso awaknyo? Tabayak. Ha. Kalau di ateh dibaso tagadayak. Iya kan? Nabi Sulaiman sujuik syukur nyo tapiliah jadi rajo? Ndak. Minta ampun. Qala rabbighfirli, ampunkan ambo, ya Allah. Jadi rajo ko barek, ya Allah. Kalau ndak adil nyo tuntuik ambo di akhirat nanti, baa caro mambayianyo, ya Allah. Bimbiang ambo, ya Allah, ampunkan ambo. Untuang sajo nan jadi rajo tu nabi lo. Nabi tu ndak mungkin jahek ka rakyat lo. Iya kan? Nah, ndak mungkin. Sebab dia rasul, utusan Allah. Tapi sudahnyo minta ampun, permintaannyo ndak tangguang-tangguang lo sudah tu ka Allah. Ah, katonyo, "Fahabli mulkan la yambaghi li ahadim min ba'di." Berilah saya kekuasaan, ya Allah, yang tidak bisa ditandingi oleh raja-raja sesudah saya. Ni sampai hari kiamat, Pak, sia se rajo di dunia ko ndak bisa manandiangi Nabi Sulaiman. Nyo agiah dek Allah doanyo tu, iyo. Salah satunyo, Pak, biaya nagara terhemat dinyo. Jadi, ndak ada pemborosan. Kenapa? Nyo kama pai ndak pakai pesawat khusus tu. Ndak ado mambuek SPJ. Ndak ado uang rumah tangga. Bab itu, kabatulan itulah urang nan paliang kayo di dunia. Jadi, pitihnyo ko nan nyo pagunoan untuak maurus negara. A kama ka dicari rajo di dunia sarupo itu, Pak? Tu kan ndak bisa ditandiangi Nabi Sulaiman. Kalau nyo pai bakunjuang ka nagari urang, sarupo ka Amerika, ka Eropa, ya kan? Fasakharna lahu riha tajri bi amrihi. Angin nan manabangnyo ka sinan. Nyo imbau angin tu, "Angin, tolong bawo ambo tabang ka Amerika." Alai ado rajo kini nan bisa mangandarai angin? Nan banyak tu rajo makan angin, Pak, raun-raun. Di dunia ko, raun ka negara itu, raun ka negara itu. Lai takana dek Apak dulu sabanta presiden awak, Pak Gus Dur. Ha. Kutiko baliau tu lah parjalanan nan paliang banyak. Sasuai lo jo namo baliau, Gus Dur, gunakan seluruh dana untuk raun. Tu banyak baliau berkunjung dulu. Ka nagara ma sajo, salamo baliau jadi presiden. Ah, itulah kalabihan baliau. Ya kan? Para jemaah, wasyayatina kulla banna'in wa ghawwas." Setan-setan diparentah dek Nabi Sulaiman ko manyilam ka lauik, mancari intan, mancari mutiara, mancari ameh untuak mambangun istana. Jadi, inyo ndak bautang doh, Pak. Kalau rajo kini mambuek jalan tol bautang, mambuek jalan kereta api bautang. Iya kan? Aja tu. Nabi Sulaiman tu ndak. Nyo parentah jin jo setan manyilam ka dalam lauik, mancari bahan-bahan untuak dibangunkan istana. Nan mada-mada, nan pamaleh karajo, nyo kabek muqarranin, nyo belenggu. Muqarranina fil asfad, nyo balanggu di balakang dapua rumahnyo. Ni lai ado rajo nan bisa mangabek setan? Ado. Nan banyak tu rajo dikabek setan. Ndak rajo tukang kabek setan doh, inyo nan dikabek setan. Lai ka bisa awak maniru sarupo itu tu, Ustaz? Pokoknyo, kalau nan Nabi tu ndak ka bisa awak maniru doh. Tapi jangan lakukan kesalahan fatal yang akan kita dituntut oleh urang rami di akhirat nanti. Maniayo surang urang se awak, Pak, ndak rela urang tu. Ndak minta maaf awak ka inyo. Itu dituntuiknyo di akhirat nanti, surang urang. Tapi kalau rajo maniayo rakyat, sabanyak tu rakyat nan manuntuik. Jadi samo jo makan limau bali sajo jadi rajo ko nyo. Manih kini, ya kan? Nanti di akhirat paik. Jadi hati-hatilah kalau kito jadi pemimpin. Pemimpin rumah tangga se, Pak. Kan ado urang, Pak. Nyo tingga se bininyo, nyo jatuahan talak ndak ado. Pai basidang ka pangadilan ndak ado. Nyo tingga se bininyo, anak limo, balanjo ndak nyo agiah. Walaupun nyo taat baibadat, nanti di akhirat, inyo ka masuak sarugo, tibo anaknyo ka Allah. Ka masuak sarugo ayah ambo ko, ya Allah? Iyo. Kan ado catatannyo dek malaikat, ayah ambo ko ndak pulang-pulang ka rumah induak ambo 20 taun. Talak indak lo nyo jatuahan, balanjo kami indak nyo agiah. Nyo ganang kami sasayak aia, nyo gantuang saeto tali. Kami indak rela ayah kami ko masuak sarugo. Ah, tu di rumah tanggo se tu, Pak. Apolai jadi rajo suatu negara. Kejam awak ka rakyat. Ya kan? Kebijaksanaan kita merugikan rakyat. Asa banyak tu urang ka manuntuik. Ya, rugi besarlah raja yang seperti itu di akhirat. Manyasa ndak bisa lai. Ado urang manyasa nanti di akhirat? Ado. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Jika engkau perhatikan orang-orang yang banyak dosa di akhirat, menundukkan kepala mereka. Ka sia? Ka Allah. Ah, katonyo, "Rabbana, oh Tuhan kami, absarna, a nan kami dutokan dahulu kami liek kini, ya Allah. Wa sami'na, kami danga. Farji'na, baliakan kami ka Palu baliak." Kok urang Palunyo? Kalau nyo urang Mungka atau urang Mahek, baliakan kami ka Mahek. Kalau nyo urang Muaro Peti, urang Sialang, Galugue, baliakan kami ka Muaro Peti, ka Sialang, ka Galugue. Abang ko tabaco dek ustaz nagari kami. Itulah, Pak. Lah dahulu ambo ka sinan pado kamari. Ka Mahek tu, ah, ndak tangguang babayo jalan. Ah, kecek urang nan mambawo ambo dari Padang ka sinan, nyo punyo bengkel las ko di Padang. Kalau ambo kecekan jalan mode ko, Pak, ndak amuah Apak kamari doh, cek. Urang kampuang mandanga Apak di YouTube, nyo ingin Apak tibo, ceh. Jadi ndak ambo kecek jalan mode ko doh, ceh. Cuma ambo ati-ati se mambawa oto, ceh. Alah sampai ambo ka sinan. Sinan lah ambo mancaliak Bukik Balubang. Di urang sinan namonyo Bukik Pasuak. Ya kan? Alah dahulu ambo ka sinan pado kamari. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, begitulah Nabi Sulaiman jadi raja. Untuk mempertahankan nagari jan dijajah urang, tu paralu tantara. Tantara Nabi Sulaiman ko sia? Kalau di awak kini kan urang tu, Pak. Angkatan laut urang, angkatan udara urang, angkatan darat urang. Nabi Sulaiman ndak. Angkatan lautnyo jin. Jadi nan bapangkek laksamana tu jin. Ya kan? Nan bapangkek jenderal manusia. Nan bapangkek marsikal buruang. Angkatan udaranyo buruang, angkatan daratnyo manusia, angkatan lautnyo jin. Lai sabana tu, Ustaz, Ustaz kalabu se kami ndak. Ha, ambo baco ayatnyo. "Wa husyira li Sulaimana junuduhu minal jinni wal insi wat thair." Ha. Manusia, jin, dan buruang. "Fahum yuzaun." Tapi bisa bersatu dek Nabi Sulaiman. Di awak urang sado kini, Pak, cakak tantara jo polisi kan. Urang sado mah, Pak. Ndak ado nan buruang tu doh. Ndak ado nan jin. Cakak. Dek pandainyo urang mamimpin, jin jo buruang jo manusia bisa sapandapek. Di kalau tukang gubalo pandai, sakandang kambiang jo harimau, ndak nyo makan jo tu. Tapi kalau tukang gubalo ndak pandai, kambiang samo pakambiang lago pagai tu. Mundur se lah jadi tukang gubalo lai. Urang mundur ko nan tak amuah kini, batu lagunyo ado, maju tak gentar. Lah jaleh ndak berhasil tu, maju jo. Suatu kali, baliau malatih tantaranyo babarih. Baris berbaris, PBB namonyo dulu, iya kan? Dalam rute perjalanan tu, ado tampek nan ka dikunjuangi, miliaran samuik tingga sinan. Nabi Sulaiman jo tantaranyo ka malalui tu. Lah ampia tibo Nabi Sulaiman jo tantaranyo, kalua rajo samuik ko bapidato. "Hatta idza atau ala wadin naml, qalat namlah." Hingga apabila hampir sampai Sulaiman dan tantaranya di suatu lembah nan diuni dek samuik. Kalua rajo samuik ko, naiaknyo ka mimbarnyo lo. Bantuak mimbar samuik, ambo ndak lo mancaliak lah. Katonyo, "Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum." Oi kawan-kawan samuik, capeklah manjauah ka dalam tanah. Sulaiman jo tantaranyo ka lalu kamari. La yahtimannakum Sulaiman. Sulaiman ndak ka manyadari, karano kito makhluk ketek. Makhluk ketek ko nan biasonyo nyo lanyau se dek nan gadang. Ka sia awak ka mamintak keadilan? Mandoklah kalian ka dalam tanah. Untuang sajo Nabi Sulaiman ko mangarati bahaso sagalo binatang, Pak. Itulah mukjizatnyo. Awak bisa sapandai-pandai awak, Pak, sarupo Pak Soekarno, mengerti limo bahasa. Kalau ambo dapek 10 bahasa dek ambo. Baso Pakumbuah, baso Batu Sangka, baso Baso, baso Piaman. Pandai ambo maniru tu. Iya kan? Nabi Sulaiman ko bahaso binatang sajo nyo ngarati. Iya kan? Jadi, samuik mangecek sarupo itu tu, jaleh dek Nabi Sulaiman. Kalau Sulaiman nan kini tu, Pak, nyo siram samuik ko jo minyak tanah. Awak ketek muncuang padiah lo, guys. Jo samuik-samuik diaragoi dek Nabi Sulaiman, Pak. Atu jadi pemimpin tu. Ibu-ibu nah tiru itu, kalau ibu-ibu sudah mambasuah piriang di dalam baskom, tu ka ibu tunggangan aia balado tu ka tanah. Caliak dulu, kalau ado lubang jan, tu samuik dalam tu, nyo sadang pilkada, ibu siram jo aia lado. Samo jo kanai banjir di awak dinyo tu. Diparatian makhluk kecil itu. Subur tanah karena banyak semut jo caciang. Caciang jo samuik tu manyuburkan tanah. Nah, jadi Nabi Sulaiman, bapak-bapak, tu ko ndak ado nyo manguruang-nguruang murai batu ke, Pak. Kan ado urang marbah murai batu, anyo bali tu 2 juta, kan? Anyo kuruang dalam sangka. Murai batu jo marbah tu, Pak, kalau dikuruang nyo bunyi panjang tu, Pak. Cocok, cocok, cocok. Iko jo kecek urang tu. Mau nak buruang nan bali patang tu, babunyi panjang tu. Urang ko ndak tahu sabananyo buruang tu manyumpahi nyo. Ang kuruang den dalam sangka ko, bini den lua di ateh kayu tu. Waang kok dipisahan jo bini ang baa panganang. Ti se lah capek lai. Pi urang ko dek ndak tahu nyo kuruang nyo buruang ko. Nyo ndak tahu bahaso murai tu. Jadi kalau ado apak nan manguruang-nguruang buruang ko, sudah mandanga kaji ko lapeh lah lai. Pado apak lo nyo kuruang di akhirat nanti. Ambo ketek dulu lah ado lagunyo mah. Wahai kau burung dalam sangkar. Iyo ado lagu tu. Sungguh nasibmu malang benar. Jadi buruang dalam sangka tu ndak sanang doh, Pak. Apak kini ko dibuek rumah rancak, pi ndak buliah kalua-kalua, sinan se dalam bakuruang. Lantengan. Macam itu. Ya. Jadi ketika semut menyindir baliau co itu, berang Nabi Sulaiman ndak? Fatabassama dhahikan min qauliha. Tersenyum dia melihat ocehan semut ini. Lantas dia berdoa, "Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa adkhilni birahmatik fi ibadikas salihin." Ya Allah, beri saya kesempatan mensyukuri nikmat ini. Engkau menjadikan saya mengerti bahasa binatang. Dan beri saya kesempatan mensyukuri nikmat ini dan untuk kedua orang tua saya. Masukkanlah saya ke kelompok orang-orang yang benar dan orang-orang yang beramal saleh. Ah, katonyo ka tantaranyo, "Apak-apak, maindah kito dari siko." Baitu, sabanta ko ambo lah disindia dek samuik. Samuik ko panyuburkan tanah. Kalau tapijak jo sapatu awak, sapatu basi, nyo mati. Awak se maindah ka nan lain, ndak ditampuah iko doh. Akhirnya tentaranya tidak jadi menginjak sarang semut. Acu itu Nabi Sulaiman tu jadi rajo, Pak. Bukan manusia saja dihargainya, binatang juga. Nah, kalau disiplinnyo ndak tangguang lo, Pak. Tiru lo lah disiplinnyo, Pak. Ba disiplinnyo. Dalam suatu kali ada upacara. Angkatan Darat lah datang pasukannyo. Angkatan Udara kurang ciek, kapalonyo nan tak ado. Angkatan Laut cukup. Mancaliak salah seorang dari Angkatan Udara ini ndak datang, berang Nabi Sulaiman. Namonyo buruang hud-hud. Lah tidak kelihatan si Hudhud ini. Ke mana dia? Ya kan? La aral hudhuda am kana minal ghaibin. Iko urang lalai ni. La u'adzibannahu, nanti kok tibonyo ambo azab, azaban syadida, azab yang sangat. Au la azbahannahu, atau ambo dabiahnyo. Au la ya'tiyanni bisultanim mubin. Kalau nyo agiah alasan nan tapek, ambo maafkan inyo. Tapi kalau ndak tapek alasannyo, ambo dabiah je. Kan kareh tu, Pak? Lah sudah urang upacara, tibo buruang hudhud ko, indak lo pakai baju dinas. Baju biaso se. Nyo imbau dek Nabi Sulaiman, masuak kantua. Siko. Kamu itu sebagai kepala, kok ndak datang? Iko namonyo tungkek mambawa rabak. Engkau seorang marsikal, jenderal. Magiah contoh nan baiak lah ka anak buah. Nyo kalua dalam sakunyo mutasi. Tuan, walaupun Tuan nabi, rajo, sifat manusia ko palupo. Nampaknyo Tuan lupo je. Ah, nan lupo ambo, cek Nabi Sulaiman. Engkau nan tak disiplin. Nyo agiah mutasi. Nyo baco dek Nabi Sulaiman. Iya kan? Sudah baco tu baru kaum muslimin minta maafnyo ka buruang hudhud. Baa kok ndak berang? Ambo lah dipindahan manjadi kapalo pasukan intel. Ndak wajib upacara, bacolah mutasi. Iya kan? Kemudian kalau intel ko pakai baju dinas tu tahu urang. Atau mangko ambo baju biaso se. Ndak ambo nan salah, Tuan nan lupo je. Apa Nabi Sulaiman kutiko tu lansuang minta maaf. Ajo itu jadi rajo ko, Pak. Kabanyakan rajo kini, Pak, bialah salah nah, gengsi minta maaf tu. Nyo tagaknyo banang basah tu. Amin, Bapak. Ah, tu mangko banyak hancur karir rajo di zaman modern. Jadi engkau kama, lai karajo jo ambo, Tuanku, ambo tabang ka nagari Sabak. A nan nampak di engkau nagari Sabak tu, kironyo sinan ado ratu nan mamimpin nagari, namonyo ratu tu Ratu Seba, ratu nagari Sabak, namonyo Siti Bulkis. Nagarinyo subur, PAD-nyo tinggi, rakyatnyo makmur. Ado ciek nan jadi catatan nah dek ambo, Tuanku. Ah, Ratu Sabak Bulkis tu ndak tangguang rancaknyo doh, Tuanku. Sabab Nabi Sulaiman ko masih bujang. Baa rancaknyo Ratu Bulkis tu, kecek Nabi Sulaiman. Daguaknyo labah tagantuang, Tuanku. Pipinyo pauah di layang. Gigi putiah jo bintang timua. Bibia tipih asam sauleh. Iduangnyo co dasun tungga. Bulu mato samuik baririang. Ah, nan di tangah ndak buliah dibaco, Tuanku. Nan di bawah sajo lai. Tumiknyo co talua buruang, batihnyo co paruik padi. Acu itu lo buruang hudhud tu manjago. Iya kan? Organ tubuah padusi nan disabuik, nan ingin diliek laki-laki, ndak nyo baco doh. Iya kan? Nah. Manga urang rancak ka nagari Sabak tu se dicari, di nagari awak ko banyak, cek Nabi Sulaiman. Ado nan berbobot, Tuanku. Ah. Rajo tu manyambah matoari, cek. Ah, tu babobot laporan. Kito ajaknyo manyambah Allah, cek. Iya kan? Disuruahnyo manyambah Allah lah, cek. Tapi ambo ragu. Asananzuru, apokoh laporan engkau ko mamani-manian muluik se ka ambo? Iyo sabana kajadian nan engkau caliak tu. A kato buruang hudhud, lah bara taun ambo mangabdi ka karajaan awak ko. Salamo ambo mangabdi ka karajaan kito, ado ndak ambo budi tajua, paham tagadai? Ambo nan malaporkan yang tidak benar? Ayo, ndak ado doh. Ah, mintaklah, suruah ambo mambuktikan kecek ambo, buek surek, ambo antaan ka sinan. Ah, dibueklah surek dek Nabi Sulaiman. Ya kan? Lah salasai surek ko, "Izhab bi kitabi haza." Bawa surat ini ke istana raja perempuan itu. Tarok di atas mejanya. Inten inyo ka istirahat tangah ari, caliak dari jauah. Sabalun surek dibaco, jan engkau barasak dari sinan. Nyo baolah surek Nabi Sulaiman ko ka Ratu Bulkis dek buruang hudhud. Nyo latak di ateh meja tu, nyo pindah inggok ka nan lain, nyo caliak. Kiro Rajo Padusi tu tangah ari ingin istirahat. Tapi nampak surek di ateh meja, takajuik nyo, nyo baco. Sabanta mukonyo merah, sabanta pucek. Sabanta merah, sabanta pucek. Ndak jadi nyo lalok, nyo turun ka bawah. Nyo kumpuan pembesar-pembesar kerajaan itu. Ah, katonyo ka pembesar kerajaan tu. Qalat. Nah, jadi kalau padusi mangecek, Pak, qalat. Tu tandonyo. Kalau laki-laki mangecek, qala. Qalat, berkata raja perempuan tu, "Ya ayyuhal mala', inni ulqiya ilayya kitabun karim." Saya mendapatkan surat yang mulia ini. "Innahu min Sulaiman." Surek ko dari Rajo Sulaiman di Palestina. "Wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Surek ko dimulai jo bismillah. Ai, ikolah bismillah nan talatak di tangah-tangah ayat. Ciek ko dalam Quran nyo, Pak. Ciek ko nyo. Bismillah ndak di pangka surek talatak doh, di tangah-tangah ayat. Apo bismillah tu, Tuanku, kecek menteri-menteri ko? Itulah Tuhan nan sabananyo. Indak matoari ko Tuhan awak, indak. A tandonyo, kalau matoari ko Tuhan awak, tu sampai malam nyo ado juo. Ko malam nyo ilang, kalam tapaso manyalai lampu je. Kalau Tuhan ndak sarupo itu doh, cek. Tapi baa mangko Tuanku manyambah matoari? Ambo menghormati leluhur. Sabananyo nan dikecekan Sulaiman ko nan Tuhan, namonyo Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Isi surek tu, Tuanku, "Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin." Kito nyo suruah masuak Islam, manyambah Allah tu. "Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun." Bagaimana pendapat menteri-menteri ambo? Agiahlah ambo fatwa tentang kajadian ko, baa nan rancak. Rupo samangaik menterinyo ko tinggi, Pak. Orang-orang yang sedang berdaulat, ya, mempunyai kerajaan sendiri. Ah, katonyo, "Kito parangi Sulaiman. Gudang arato awak panuah, logistik kito panuah, senjata kita cukup, amunisi berlimpah. Kito paranginyo, manga awak ka nyo paso masuak Islam." Ah, kecek rajo padusi ko. Itu walaupun padusi, Bu, tapi bijaksana. Ambo suko kalau parang, kalau lai manang. Kalau awak kalah, nagari awak dijajah. Padusi-padusi awak diperkosa. Arato awak diambiak, nagari kito terjajah. Ndak bitu doh. Sabab sureknyo dimulai jo bismillah. Ambo yakin Sulaiman ko ndak rajo ko doh. Ndak rajo se doh, tapi nyo nabi. Nabi yo, rajo yo. Tapi selidiki dulu, cek. Baa caronyo, Tuanku? Kalian nan ka pai ka sinan, ambo suruah pai 30 urang, 15 padusi, 15 laki-laki. Nan laki-laki pakai pakaian padusi, cek. Nan padusi pakai pakaian laki-laki. Jarak 100 meter kalau tantu dinyo beko nan ma nan padusi, nan ma nan laki-laki, ayo nabinyo tu, cek. Tapi kalau ndak tantu dinyo, indak. Tu alai Tuanku, bawa ameh agak 5 kilo. Agiahan ka inyo. Kalau nyo tarimo ameh ko, tandonyo nyo rajo satunyo. Tapi kalau nyo tulak ameh ko beko, ndak amuah nyo manarimo, tandonyo nyo rajo nabi. Jadi nabi ndak amuah disogok, kecek ratu ko. Aba mangko rajo-rajo kini amuah disogok, nyo ndak nabi, tu jaweknyo. Murah se jawabnyo nyo, Pak. Ba mangko amuah disogok, inyo indak nabi. Barangkeklah urang ko. Nan padusi lah pakai sarawa lepis, baju kaus sampik. Iya kan? Tu pakai laki-laki tu baraok badan ko jo kain saruang supayo jan nampak dado. Tu bategap-tegapan jalan. Lah masuak ka lokasi istana Nabi Sulaiman tu. Inyo mambaco salam tu, "Assalamualaikum, selamat datang di kerajaan Sulaiman. Kalau mato ambo ndak salah, nan bapakaian padusi ko laki-laki ko macam. Nan bapakaian laki-laki ko padusi ko macam." Takajuik urang tu. Tantu dinyo. "Iko nan kalian pikua ko a ko?" "Iko ameh, Tuanku. Ganti salam bajawek tangan batamu iko mah baru kito. Rajo kami memberi penghormatan ke Tuanku. Tarimolah ameh nan 5 kilo ko," cek. Galak Nabi Sulaiman. "Kalian kan jan dikecek ambo sombong beko," cek. "Masuaklah ka istana lu," cek. Masuak ka istana ko lah baitu sakecek urang banyak tu mancaliak istana Nabi Sulaiman ko. Dindiangnyo intan. Nah, kecek Nabi Sulaiman, "Sakali lai ambo minta maaf, ambo ndak sombong doh. Atumiddunani bimalin, lai pantas jo ambo manarimo ameh nan 5 kilo ko? Sadangkan nan diagiahkan Allah ka ambo, khairam mimma atakum, labiah baiak dari nan diagiahan ka ratu tuan. Nah, kini baitulah, ambo tambah ameh ko 50 kilo. Bagi ka urang-urang miskin di sinan." Miskin ko kalau di kampuang ambo di Baso bansaik. Di siko ah? Hah? Samo. Tapi ado urang nyo nan ingin lo bahaso Indonesia, "Orang tua saya bangsat." Ha, itu lain lo artinyo tu. Jadi bahasa Indonesianya bukan bangsat, tapi miskin. Ah, bagi-bagi ka urang miskin sinan. Ambo minta maaf. Pulanglah baliak, sampaian salam ambo ka ratu kalian. Pailah urang tu baliak. Lah tibo baliak di negeri Saba, iya kan? Baa kecek Ratu Bulkis? "Iyo, Tuan." "Nyo tarimo ameh awak?" "Indak." "Nyo tambah 50 kilo, Tuan, lah barek kami pulang." Ayo nabinyo tu mah. Kalau dilawan jo nabi tu kalah awak. Sabab nyo ditolong dek Allah. Jadi kini baitu sajolah. Ambo pai manyalidiki ka sinan. Ndak paralu pakai pangawal. Sabab nyo nabi, ndak ka curang nyo karajo lain tu doh, nyo nabi je. Ambo sorang sajo pai ka sinan. Tadanga dek Iblis. Iblis nan ndak patuah ka Nabi Sulaiman. Datang nyo ka Nabi Sulaiman. "Sulaiman, iyo, Ratu Bulkis ka datang kamari. Ratu Bulkis tu rancak, ndak ado urang di 50 kota sarancak itu doh. Tapi nyo cacat, jan kanai ati lo ka inyo, walaupun mukonyo rancak," cek. Baitu kecek Nabi Sulaiman. "Dari lutuiknyo ka bawah babulu sarupo urang utan," cek. "Baa ka mambaonyo baralek tu urang babulu tu," cek. Asinan, Pak, itulah Nabi kadang-kadang bisa aja takicuah dek Iblis. Iya kan? Langsuang sajo Nabi Sulaiman ko picayo, "Tang, eh tukang, sikolah. Pandai kalian mambuek jalan, bantuaknyo bantuak aia gadang, tapi itu dari kaco, didesain bantuak aia, bantuak aia mailia gadang. Bisa?" cek tukang. Alah sudah jalan tu. Kemudian, nyo mintak jin jo manusia, sabalun Ratu Bulkis tu datang siko, sia di antaro kalian nan bisa maangkek istananyo kamari sabalun nyo tibo? Iko nan disabuik dek urang tuo-tuo, urang kiramah. Kiramek. Sabananyo bahaso Arabnyo al-qiramah. Kiramah, orang yang dimuliakan Allah, manunjuak jin ifrit. A kato jin ifrit ko, "Ana atika bihi qabla an taquma min maqamik." Ambo mampu maangkek istana tu kamari, Tuanku, sabalun Tuanku tagak dari duduak. Duduak kini ko, sabalun tibo tagak pas, ambo jamin istana tu tibo. Tu jin. Jin ifrit tu manunjuak lo urang dari kalangan nan ilmunyo tinggi diagiah Allah. Bolehlah dikatakan kiramah. Urang awak manyabuik kiramek, urang kiramek tu mah. Ambo labiah kancang dari itu lai, Tuan. Bara? Ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk. Ambo bisa maangkek istana tu kamari sabalun mato Tuan mangarijok. Iya kan? Sabalun itu, ah. Ha. Ha. Tibo istana tu sinan. Ini adalah termasuk mukjizat yang diberikan Allah kepada Nabi Sulaiman. Jadi, sabalun Rajo Padusi tu tibo, istananyo lah dialiah ka sinan. Digandiangan tagaknyo jo istana Nabi Sulaiman. Inyo tibo ka manampuah pakarangan Nabi Sulaiman, "Selamat datang, Ratu, di kerajaan saya," je. Inyo ka malalui jalan nan sarupo kaco bantuak aia gadang tadi, keceknyo iyo aia. Tanpa nyo sadari, nyo angkek roknyo ka ateh. Sampai ka lutuik. Baitu sakecek mato Nabi Sulaiman caliak. Tapi nyo minta ampun nyo. "Ampun ya Allah, ambo tacaliak aurat urang." Baa keceknyo, ayolah paduto nan ibilih. Paruik padi batih rajo ko. Nyo kecek babulu dek ibilih ko, iyolah kurang aja. Agalak ibilih tu, "Tatipu jo engkau dek ambo, walaupun engkau nabi." Rajo ko, itu bukan air, Ratu, itu istana kaca. Ah, merah padam muko Ratu tu, dek nampak auratnyo. Hanyo turunan kainnyo biliak. Kalau Bulkis nan kini, ndak paralu awak mambuek-buek jalan model itu. Pai sajolah, Pak, ka bandara jo mall, ka bandara tampek kapa tabang, Pak. Ah, banyak padusi basarawa singkek sinan. Bedanyo jo celana pakaian dalam, taba se bahannyo. Singkeknyo samo jo tu, samo jo alang-alang maco. Nah, ambo pai mangaji tu. Iya kan? Ka Manaku se ambo itu, tu ndak nampak lo jalan lo. Ah, tacaliak jalan. Itulah doso-doso kalau awak pai ka palabuahan kapa tabang. Tu di mall je. Biaso sajo padusi basarawa singkek. Iya kan? Urang awak, ndak urang Cino tu. Nah, jadi ndak paralu lo ambo istana kaca tu, pai se ka bandara. Nah, jadi inyo tibo sinan, belah itu selalu. Ah, kato Nabi Sulaiman, "Hakaza arshuki?" Apo ko iko istana engkau? "Ka'annahu huwa." Nampaknyo iyo, cubo caliak ka dalam. Nyo memang istananyo nan dialiah mah. Tibo di dalam, iyo, biliak tampeknyo lalok. Toalet untuak mancaliak bibia ka dilempong sitip. Nah, kan toalet namonyo tu. Kalau toilet, ah, tu tampek eek. Nah, toalet lamari ketek palatak badak tu. Iya kan? Mancaliak kenyataan sarupo itu, tambah yakinnyo bahaso Sulaiman ko nabi, lansuangnyo manyatokan diri masuak Islam. A katonyo, "Rabbi inni zalamtu nafsi." Ambo Engkau takdirkan jadi rajo kayo, ya Allah. Tapi ambo manyambah matoari. Ternyata sekarang saya dipertemukan dengan nabimu. Ambo lah maniayo diri ambo salamo ko, ya Allah. Wa aslamtu ma'a Sulaiman. Ambo ka masuak Islam jo Sulaiman, ya Allah. Lantas dia bersahadat. Iya kan? Tibo buruang hud-hud sakali. Babisiaknyo ka talingo Nabi Sulaiman. Bisiaknyo bisiak Sungai Pua, tadanga se. Kan iyo rancaknyo. Kecek buruang hud-hud. Kecek Nabi Sulaiman. Iyo. Kalau kanai ati lamar se lah dahulu lo rajo lain beko. Ndak, kan iyo rancaknyo kecek buruang hud-hud. Lansuangnyo lamar dek Nabi Sulaiman ka jadi bininyo. Karano Ratu Bulkis lah masuak Islam. Nyo lamar dek Nabi Sulaiman jo bahaso Palestina. Ndak dapek di den. Ah, kito pindah se ka bahaso Payokumbuah. Ah, kiro-kiro kok jo bahaso awak, ah, kecek Nabi Sulaiman ko malamar. Iya kan? Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamonyo. Pantunnyo kan sindiran tu nyo. Iya kan? Tapi Ratu Bulkis, nah, kini batanyo ambo ka ibu-ibu lu. Ibu-ibu ratu, rajo padusi, rakyat makmur, nagari subur, PAD tinggi. Kini nyo lamar lo di rajo kayo. Rajo kayo tu ndak rajo se doh, nabi kayo. Nyo lamar ibu ka bininyo. Ibu tulak? Ha, iyo itu. Kalau ditulak tu mamutah lamang jo durian, Mak. Nyo tarimo lamaran Nabi Sulai, bapantun lo nyo jo bahaso Sabak, ndak lo dapek di den. Kito pindahan ka bahaso Mi, kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo bang. Hatiku dalam hatimu. Tamu ka lorok. Asal itu saketek ke pasti ado bunyi. Nyo nan bedo awak kanai ati ko itu, ah. Lah payah awak ndak bi. Nikahlah Nabi Sulaiman jo Ratu Bulkis. Apa yang terjadi? Setelah Ratu Bulkis bersuamikan Nabi Sulaiman, seluruh rakyat Sabak yang dipimpin oleh ratu perempuan itu akhirnya masuk Islam. Kenapa? Karena bijaksananya Nabi Sulaiman. Ah, itu nan ka ditiru dek awak. Walaupun ndak pas, jan mambuek nan buruak-buruak jadi rajo. Itu salah. Nan elok. Kalau maniru Nabi, nah tu ndak talok dek awak, ndak bisa tu, Pak. Iya kan? Ah, itu. Kaum muslimin, jadi boleh saja kita mencalonkan diri jadi raja. Cuma di nagari awak, dek presiden tu dipiliah dek rakyat. Ya kan? Mudah-mudahan kaum muslimin, barisuak ko di bulan Februari itu terjadi dengan lancar. Nah, mudah-mudahan. Sabab bisuak ko beda jo nan lamo lai. Kapalo daerah kini ko, Pak, ado nan tak cukuik 4 tahun, ado nan tak cukuik 5 tahun. Karano ka disarantakan pamiliahannyo bisuak. Lah banyak kini kapalo daerah ko PLT, tamasuak Kota Padang. Iya kan? Abih jabatan wali kota tu. PLT ni. Untuk itu, pitaruah ambo, salamo ko, Pak, banyak tajadi di kantong-kantong urang Islam ko, Pak, 50% nan pai mamiliah tu nyo. Dengan alasan, ndak sato jo ndak sato, iduik awak sarupo iko jo nyo. Ndak buliah co itu doh, Pak. Kok indak, pindah dari siko. Pai ka lauik tingga. Iya kan? Ndak berpartisipasi awak namonyo. Bahayonyo, urang Islam ndak amuah pai mamiliah, urang kafir maju sadonyo mamiliah. Atau piliah ajo lah pamimpin nan kafir. Nah, tentu awak dikanali dek urang kafir. Jadi, walaupun awak tingga dakek rimbo, kan dakek rimbo nagari siko tu. Jalan se lah batahun-tahun balubang. Iya kan? Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Jan sato mamiliah, hadir di hari pemilihan itu. 100, kecuali nan mati hari itu, jan pai. Sakik kareh, cek. Iya kan? Kalau kito urang Islam banyak ndak mamiliah, urang kafir mamiliah sadonyo. Ah, kalah suaro jo awak. Ah, tu. Dalam itu jangan fitnah memfitnah. Kenapa? Rasanya di negeri kita ini ndak ada kita yang beragama lain. Kan Islam sadonyo kan? Ah, kito urang mukmin ko bapolitik dengan politik yang santun. Ya kan? Ah, kini lah ambo caliak, Pak. Baliho tu, Pak, kan banyak pitih caleg tu abih tu. Nyo cetak foto tu, nyo bali kayu ka tonggaknyo, nyo upahan urang managakan. Iyo kan? Alah ado nan dituriah urang jo pisau tu, Pak. Nah, tu kan urang dangki ko. Alun tantu kan nyo ka tapiliah bisuak tu lai. Atu gambarnyo dirusak. Kalau gentleman awak, badannyo icok bituanyo pisau, jan fotonyo tu. Ndak ado gunonyo tu. Tu dangki namonyo. Sabab caleg ko, Pak, banyak pitihnyo abih tu pambuek baliho tu. Kalau ustaz indak, Pak, nyo buek sajo urang saji. Ndak ado pitih ambo kalua doh, bara ka banyak. Ah, itu bedanyo baliho ustaz jo baliho caleg. Patang ko bara ambo babelok di Jakarta, Pak. Jakarta Selatan, ado baliho ambo. Jakarta Barat, ado. Di Jakarta Pusat, ado. Di Jakarta Timur, ado. Ndak ado ambo nak mangaluan pitih buek tu doh. Kadang-kadang tu. Saya doakan kemenakan saya yang muda-muda, yang bersemangat untuk maju, majulah dengan cara sehat dan baik. Mudah-mudahan negeri kita ini selalu terbina dan terbangun dengan baik pula. Labiah dari itu, jan barabuik. Kalau ado di desa Ampalu ko gak barampek, mupakaik awak niniak mamak ko sadonyo, Pak, duduak baropok awak. Dari calon nan barampek ko, ma nan paliang punyoi kompetensi. Anjuangan nan sorang tu. Nan lain saba dulu, nan katibo lo sato. Kalau barabuik barampek, pacah suaro, ndak jadi dapek ciek juo. Bisa ndak dipahami kecek ambo tu? Nah. Jadi, kalau ndak ado caleg nan duduak dari nagari Ampalu ko, jan diarok bantuan ka mudah dapek. Caronyo ba, mupakaik awak, baiyo-iyo awak, tiru mato garagaji. Mato garagaji kan tempang lataknyo tu ah, ndak luruih doh. Tapi nyo kama pai mambawa kaputusan. Ndak ado kayu nan kareh deh. Ah, tiru mato garagaji ko. Mudah-mudahan tapiliah caleg di Ampalu ko. Amin. Jadi ambo nan katibo kamari indak balubang jalan tu lai. Ini bapak-bapak. Lai sehat ibu-ibu? Bapantun ambo ciek di. Tapi sabalun bapantun, ndak ado ambo nan salamo ko mangaji ko doh. Tangah 2 jam. Iya kan? Lah kariang rakuang ambo. Ibu iyo lah makan kue, ambo alun lai. Iya kan? Kalau ado nan salah ambo sampaian sajak ambo jolong mangecek tadi, Ka alim ulama, ka niniak mamak, pemuka masyarakat, wali nagari, wali jorong, datang dari desa ma sajo, Apak, agiah maaf ambo di. Jan disumpahi ambo ndak. Sudah bini ambo lah mati tu ambo Apak sumpahi lo. Kama badan ko ka ambo bao lai. Iya kan? Ah, kalau salah ka Allah, ambo minta ampun. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Lah abih kue tadi? Ha, bapantun ambo ciek di. Di ma latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Di ma cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua, lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, bakirok lah leh. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.